Going forward, scholarship to Yenja, so when I want to go fees. Amanambalega, what school fees? Ekiagara. Inkoboli, Manage 15, knowledge, Basari, what I wouldn't go one in the moon. One of the Kurwa, Sabe, Coconut scholarship. What did I want to get about the Basari? Gio, by Malaga, what's around the line? Ekiagara, Amanambalega, no any Chimunandega. Ntaenda kwa nyo mheshimiwa timezo sukudisi konara ondigeri prisponga onge abana be bari very needy ga very because ni mateken onge abana amfi twa onge abana amfi ba ngwa ichile se wiki ye ngwa kanega abana ba amfi batali kwenyara tokonya no mheshimiwa yo ga ekera ntoma yetu baza eremia ko sere bobe Ekiagara, inere gasiane, injeno kuana engelo. Onya mate tayo, rasman ke kuana tayo. Onya nyakita tayo, rasman kuane tayo. Inere siasa. Tu ateba, siasa ebe yo kuruana. Siasa ebe na yo kochegani. Lakini kwa uganda ni kono. Tu amorani, ayarebe, Osoro, kwa leo mjumbe, mkiwa kwa Mugirango. Aya waziri, no waziri, mkiogokora. That is, we must always do that politics. Toegere kobolia baishimu abaitega. Omweshimu yoterekera Onchoke. Obodi kwa munatembere erene chikoroba kwa gacha. Ankyo komonyora mobodi omweshimiwa chikoroba chikuwa terete kwa gacha chire. Na ichire. Ekero kobodi ngo. Kero kobodi tukomogosera. Ine lazima mochorete. Iyo kobodi gore empara tukomogosera murai. Nje Mugirango ngorate yabantu boiranga okobwatali kondo. Mboli kwa terete kobikorera muga ngayire. Una Mugirango no na ateli abantu kinde kora lesunte. Ngobenga chi street lighting kiraza bako yokora ngo tutaka boje. Ogenda buya no. Ege tekina kwana. Onde bwensi kagocha ayego botara Mugirango. Okogende week omotienyo ne kera na bana twabekire million 300 oro. Kobo chabu na Mugirango million 300 kiti achake okore gasi abantu no bali estima. Okonyora botuko estima teyo komureka. Okobwatali kono mboli kwarenge gali kunga monjari ogatebo tari ko street lighting emekienye tato ya erire ngayire nara kubolia barayi bayino maswali to kuomwa kubuli murali maswali naende kero murali yakubuli maswali nere tako gechigwa ekiagera chibese tugante ne jeyino njitiane oburayi obombugante nyasayo okurwa nero ngeteli bageli ninje nsoke omungawasoe ntu abwato mweshimiwa oyorwetega oimeke omwako yomo nyasaye nera gateba tumuke tugatwara mweshimiwa mene oro yoka nyasaye akamuira tugatwara mweshimiwa pore chitamu isato nera agasoka bono tugatwara mweshimiwa Onchoke tafadhali boko monyora mubulie maswali boko nyoro mu MCA mubulie maswali kokite kwa nyoro ikono abuno ukumira umugambi oyu otambo oretineri ikono ngosoka kuruga ne gali ane ngosoe nene ngayugocha konkera aba mure bako gosukuma iko kuchikogene kochiali erebia ko sere bobe wa mito gake igo ingoternaga mwambulie maswali Onchoke mwabule maswali. Abara I speak wachakire president. Omweshimiwa Majogu. Aba mnawane kanisa yeta about 60 million. Kana ngode ile program we. Kana sababu natutene nega ndo kore 60 million bono. Una anje ntari ka nitwe kilimbu ata na kingo yakara. Njenga kingo. Wose mara wame to gake. Tingo bonkende abamwe karakarira kilimbu ate nsugume ane ndi karikenda bamura bako muzo kuchiyali ndikije bakora bako na utikale. Yanti ko batika ni batika ba mito ba bono ngo bateliga ekyo oko batutanyare ko ikera 60 million ane bonega with the request of father mutu anje naende tubange naende bono muchangonde toliki naenda barayibande abanene naende ko chigo rera bawaziri bale gamba bere tolete bona bawaziri naende bande kote bara mito ba toyi mukise itoga aya kingo kwana mutu anje tolete abageni wogo chako ngumira asande mbori ngwa kwanete igonga nore tabagani igo te kondwa ni ore ekwambori kintu na kwanete no muntu mwane igo ingo kobori gore chibese chiago para basali tali kukurwa ninde basali nkobori na ijoriti ya form nga inja yiri nga jieta ya county nga jieta service ya CDF nga yeba sere na ijoriti ya form na mo chief na ansabete form ile kagenda nga ichibese chichire na jieta public participation nga teba macha ari mu asegete nga ya macha yuare na jieta nkayore para ngatebe para ngobere ngaye pare yire put your leaders to account otaboreti etigoso amubuko chigende oyibote abamari kubuli abe bakirete abara bororo abe bakirete mbuyande wose mbuyende
ankorera abikiara na abikia point nitakeire na ende bona twensi Onchoke mheshimiwa ntwarenge kero mundu na gwata murengo ye ngakiyo eri ya siasa bona ega twensi tore Kenya yemo president yemo kurufuria Samuel Ruto ekiama kiari ase ensema ya Azimio lakini na mwapo na task bona ene kiora tigani kiara na wale garia bose bara mendo bona togo swaga nere na ta kura ya Ruto ega agende go chigo asa yo amakira mami nche mungu